Oke teman-teman, kembali lagi di channel tutorial Psikomter. Nah, pada video kali ini saya ingin men-unboxing dan juga memberikan tutorial bagaimana sih cara mengganti harddisk dengan SSD dan juga kita menambah RAM baru ya pada laptop kita ya. Nah, ini barangnya sudah sampai nih dari kurir nih. Wow, ini RAM ya, RAM 4GB saya beli. Lalu ini juga ada SSD ya, saya beli Apacer, nanti kita akan lihat. Nah, ini yang besar ini namanya KD. KD itu tempat untuk menaruh harddisk ya nanti ya. Karena nanti tempat harddisk sebelumnya itu akan saya ganti dengan SSD ya. Dan harddisk itu akan saya taruh di KD. Lalu KD-nya itu akan masukkan di tempat CD-ROM ya. Dan CD-ROM akan saya buang. Mengapa saya menggunakan seperti itu? Nah, karena di laptop saya ini tidak ada slot M.2 ya untuk menaruh SSD ya, jadi otomatis harus ada yang kita korbankan ya, seperti itu. Jadi ini saya sudah siap sekali untuk mengupgrade ya laptop saya agar terlihat makin kuat nanjak performanya ya. Wow. Dan juga makin gacor gitu ya dalam menjalankan aplikasi yang berat seperti Android Studio gitu ya. Nah, karena kan laptop saya ini saya sering pakai ya untuk menjalani perkuliahan dan juga saya juga sering ngoding juga. Tapi ya mau gimana lagi, agar tidak terjadi error atau not responding akan saya upgrade saja ya. Oke, langsung saja. Pertama-tama kita akan unboxing dulu nih barang-barang ketiga ini yang baru sampai dari kurir. Nah, ini saya membeli ketiga barang ini dari Tokopedia ya. Tuh, Tokopedia. Karena alasan saya membeli barang di Tokopedia itu packingannya sangat bagus dan juga rapi ya. Apalagi pengantarannya juga sangat cepat sekali nih. Misalnya hari Kamis pesan, nanti hari Sabtu sampai, cepat gitu. Tidak lama. Oke, ini saya sudah menyiapkan cutter ya untuk membuka. Kita akan buka terlebih dahulu barang-barangnya. Oke, kita akan kulitin ya barang-barangnya. Ini kita akan buka dulu yang ini ya. Oke teman-teman, sebelumnya saya sudah membuka packingannya ya. Ini ini sampahnya ya, kita taruh bawah, kita buang deh. Lalu ini adalah RAM ya, RAM 4GB. Lalu ini SSD Apacer Panther. Lalu ini adalah KD ya. Nanti ini digunakan untuk menaruh harddisk ya. Oke, langsung saja kita akan buka laptopnya ya. Kita akan buka casing laptopnya. Pinggirkan sini.